Ha ma c'hoarvez ganti kouezhañ er skalieroù? Galv ac'hanomp, hag ar bomperien evel-just. Ba kas a rin anezhi da sutal ma vo re war ma chouk. Bon, mab. Tintin Chanig a blij dezhi c'hoari domino hag sellet eus replay Breizh o vevañ. Neuze, estreget kas anezhi da aveliñ he fenn gwech an amzer 'po ket kalz tra d'ober, me lâr dit. Setu ma amzer da... Da c'hoari forzh fight, ya. Kement ha ma po c'hoant. Mat. Tost ma c'hambr a-bezh 'peus degaset? An peus kafe hir ma amzer, pas diouzhin? Allo? Yann-Paul? Ya. Bon, graet en taol? Gortoz un tamm, kompliket eo. Start. Start? Oh, pebezh sac'h golo zo diwait. Michañs 'peus displeget dezhañ. Displegañ petra, mamm? Oh, embreg fall. Kollet eo mammig. E displegañ petra? E n'on ket ur bugel ken. Kontant on da glevet an dra-se, hein. Pase poent oa da dri bloaz warn-ugent. Na lâr didro petra 'peus itriket gant mamm. Eo, n'eo ket me a itrik ganti. Hini eo. Mamm, e ne gomprenan ket tra. Kalonig, ret oa oa deomp ober un dra bennak. Mais petra dro gant Tintin Chanig, ken fall eo he jeu? Mais n'a ket fall he jeu ganti tamm ebet, nann, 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 nann. Mais dit-te, ma lapousig, oa pase poent kaout un neizh all. Un neizh all? Mais pas de pegeit? Da viken. Allez, poko trouz, ma lellig. Mil vad rei dit. Da viken! Eo, mennozh da vamm oa, hein? E diouzh un poa lâret. Treitouriñ da vab evel-se? Pebezh stad dizenor. Oh, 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 dihan da c'hoari da varc'heg, hein, Lancelot. Kompren 'ran 'vefe skuizh mamm pa ne ran netra er gêr, met ganit-te n'eo ket memestra. Mais e flo zo pas skuizh ivez. Ah non, na sell ket ouzhin e-giz-se. Ur vuhez all am eus bremañ. 6 miz. Ouzhpenn. Amzer din ober ma zoull ebet d'ar gamers. Mar plij. Bon, 15 e ti Chanig da gentañ. Ha 6 miz du-se goude. Ha war-lerc'h dineizhañ. C'hwi ruz-glaoutan 'ran. Ha ne vo ket lâret grik deus mamm. Mut evel ur sourd. Ha ma c'hoarvez ganti gouzout. Gouest 'vin da lakaat anezhi da dreiñ e chupenn. Ken aes ha tra. Splann n'eo ket ur vaouez a-benn.